boma ilili kutero kwa anthu amene wasakufuna kutuluka anthu akupanga maplani wonse okwanira kupanga even gulu la zigawenga kuti lizichita ataki anthu amene ndi a opposition aziyapha and inu a opposition ngati simugwirizana ndikufuna ndikuuzeni detili mulisunge nonse muzaphedwa nonse even ndi ife tomwe ma activist so kairo tili ndi a opposition amene masana amakhala achipani chawocho usiku amakhala a MCP. Lelo Panyasa Voice Box, President wa Bunge la Malawi First the People First Boni Kalindo owanyalira mangoti the DC akulankhula kuza mtundu wa Malawi kuti chipani cha Malawi Congress Party MCP sichinakonzeke kutuluka mboma ndipo chipanga chonse chothekera kuti akhalebe mboma monga kukonza gulu la zigawenga kuti azinkasaka ndi kuchita chipongwe anzathu azipani zotsutsa opposition kuno kwathu ku Malawi. Tikhale modzi pano Panyasa Voice Box kuti mvoti ya Boni Kalindo kuti bwanji pankhani imene ndi pakamaliza musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below. Pompano Panyasa Voice Box. The DC lero pa 31 May 2025 ndikufuna ndichenjeze iwe makamaka iwe osusuka iwe amene sumaona kuti icho nchoyipa umangoona ngati china chilichonse nchabwino ndikuchenjezeni inu amene mukumayitanidwa ku State House ndikumaka adya limodzi ndi president ndikumalandira ndalama ndikumakugwadirani ndikumakupemphani chifukwa tunkhani yayikulu ati anthu akapita kumeneko akumakagwadiridwa ndi president kumapempha kuna kuti chonde inu mafumu ndi amene mmakhala ndi anthu pamene mwadya mipunga iyi mwalandira ndalama izi mupite kumuziko mukauze anthu kunena kuti ine ndine wabwino ngakhale ena akundinena kuti ndine wokuba koma chonde auzeni anthu andivotere ndipo Julayi yemweyi mafumu nonse mulandira ndalama zochuluka tikuwenjezerani ndalama komanso ma arrears akakhala maziphunzitsi ndiye ndi anthu ofoka ndi kale akuyiwalira kunena kuti akhala zaka zambiri asanachitidwe promoted lero promotion yongopangidwa ngati anthu ali mu stadium kungwauza kuti takuchitani promote nonse promotion imene mukuyenera muidabwe inu amaziphunzitsi ndi amene ziko limuti muligulise masale anu ndi ochepa mukamapanga zanuzo ndikumadya inu matiye kumeneko mukamalandira ma 80,000 inu matiye mafumu ang'ono ma 50,000 inu maziphunzitsi ma 50,000 kumakagona mahotelo ena akuchita kumabweresa ndi zibwenzi mabanja awiri rumu ina uko nkazi rumu ina uko zakudya za kumahotelo akumangochi zitakusambwisani muziwe kuti ameneyo ndi nyenga and in fact zimene zikupangikazi ndi chinyengo chachimachoda kuti corruption akatondika 67 billion kanapita ku State House kaja ndikamene anthu akusavukira musatengeke nazo zimene zi Amalawi ndife anthu omvesa chisoni kwambiri anthu osusuka tikangomva kuti ati president akuitana basitu kunyamuka nditu kukasamba mazi ozizira mmafiriko loko ndalama yache yokalandira kumeneko 50,000 ndizomvesa chisoni anthu akumangochi kuzomba kuchirazulu kwa mayaka kwa jali kubaraka muli ulongwemu kususuka kuchiponde uku kumanki Bay ziko la pansi ziko la Malawi ziko limene ndilopempha kumasogolera aja kuzitenga ngati ndi olemera kwambiri ndalama zimene zimukuononga inuzi 40 million pa siku 25 million pa siku zimene zoti zongolandira nanga za mahotelo nanga za magalimoto pakana ndithu a polisi afika popereka matata awo matata awo kumakanyamula anthu mafumu kumapita nawo kwa president koma akuluakulu ziko ili ndiyo tembereredwa kuopsa kuyang'ana mavuto amene ali muzipatala mavuto muli mavuto muzipatalamu even olo zomwezi za x-rays muzipatala zina mulibe mankhwala mulibe kuyang'ana misewu munati muone misewu ya mizi even olo kutyolo mukamapita kumasamba njati
kuli chigumukire china chake choopsa kwambiri chimene chocho ngati sichikonzedwa msanga muzamva kuti kuthyolo kumasamba njati sewa masamba njati tikamapita kwawo kwa adalisoka bambe uko kuli chigumukire paja kumene kuja azungu anatenga kwabwino ndi kwasiya anthu okudawo kupompho kwina kwache kumene amazira kuna ndoloni nthochi zawo zinatha zija kumeneko muzamva kuti kumeneko kwa anthu afa ochuluka. Tikamakupasani maoningiwa sititi mangonena nthawi zina mulungu amakhala atationesa zinthu mmene ninakuwuzira nikunena kuti komatu pa nyanja ya Malawi iyi siku lina pazachitika zoopsa anthu azafa boma ili latang'anidwa ndi kuba malama kuti agule mwina sitima zabwino kukonza misewu even azimayi oyembekezera kumene koku kuthyolo akuzunzika kwambiri pa chipatala cha thyolo ndiye kuli mavuto azaoneni muzipatala zosiyana even olo kukwinzi kumene kulibeko ndithu zipangizo zokwanira lero ndalama ndizi mungofupa kwa anthu ndipo ati anthu azikuchemererani ati anthu azikuonani ngati ndinu munthu wabwino koma funso likhale lonena kuti kodi zaka zonsezi ino Amalawi ndalama mmalandira kwa ndani bwanji samakupasani ndalama nthawi yonseyi awatu ni mafunsotu okuti muzizifunsa ino Amalawi makamaka ino osusuka muzizifunsa kuti kodi munthu amene ndi munthu wa mtundu wanji komanso mbuyo mwaonapo mapresidenti iniyo mkukumbukira nthawi ya Bakiri Muluzi munamuonapo Bakiri Muluzi akumaitana anthu ku State House kuti azikalandira ndalama munamba mamuonapo Bingu akuitana anthu ku State House munamba mamuonapo Joyce Banda akuitana anthu mu ulamuliro wache kuti tiyeni muzikalandira ndalama muzikagona mmahotelo mungoziwiratu kunena kuti amene ichiseko chamupana boma ilili kutero kwa anthu amene wasakufuna kutuluka anthu akupanga maplani wonse okwanira kupanga even gulu la zigawenga kuti lizichita ataki anthu amene ndi a opposition aziyapha and ino a opposition ngati simugwirizana ndikufuna ndikuuzeni detili mulisunge nonse muzaphedwa nonse even ndi ife tomwe ma activist so kairo tili ndi a opposition amene masana amakhala achipani chawocho usiku amakhala MCP ati anapangana kunena kuti nthawi yazisankho izakakwana azawa panga zothekera kuti dera lawolo kaya ndi akumulanje kaya ndi athyolo kaya ndi azomba kaya ndi amachinga amene azawinise kutero kuma MP ambiri musaone sali kuzipani zawo amakhala kuzipani zawo masana lero mwatanganidwa ndipo kuli zipani ziwiri zosusuka kwambiri zimene sizi kusatira democracy chipani cha MCP komanso chipani cha DPP kutero kuje ni kudowa ngala uku angosankha mbale wache wa president makandidates wose kuasiya kungala kudowa uku komanso inu wa DPP mwatanganidwa atu ni maprimaries paka na lero simunamalize kulima disputes ambirimbiri chifukwa zijatinka kuuza nizijakuti anthu akukondera anthu ena kulandira ndalama koma ine ndikamanena paja mmantenga ndine wa misala lero kulizi ku DPP kuja mwina gangata imwe iti akamapangisa misonkhanotu koma iniyo ngati president a Professor Arthur Peter Mutharika ngati president kulizi nthawi inoyo mwasala nimezi yochepa abale yanga mwasala nimezi khandani itatu yeni bose si itatu malambo kuti nthawi zino mukanasiriza ma primaries ma disputes wose amene alipo muakonze muambe kupangisa misonkhano komanso nonse mukhale pansi limodzi UTM nkati kukula mitima ha zoona aliyese akhale president komatu ndiye muzaphesa Amalawi chifukwa awa ndiye aliredetu style imene akubweresa iyi ndi imachedwa ya Rwanda ya Zimbabwe kuzakhala kunyenya anthu azachita kubwerera pa nyumba kunena kuti iwe paja ukati bwanji si iwe winiko iwewe kumenyana nane koma nangasini nane ndine opsyato pajatu koma ndikungokunenerera inuyo olo ine atandipha no problem koma ndikunenerera inuyo abale yanga
abale anga azipani zosusa mauwa wandi kulankhula deire mwana osalira lira amafera kunsana mwafasa kwambiri a opposition anzanu wakukuta katani tabwerani pamozi muombole ziko ili limene anthu akumapita kumaka kanganiana sugar minister agwire ntchito bwanji anene bwanji minister ayo mumbayo anene bwanji koma anthu akusunga be sugar anthu akupangabeza chinyengo muziko lomvesa chisoni nkhani yathu ya lero yayikulu kwambiri ikupita kwa minister Khumbize Chiponda wakukasungu utenga undu wanu ndikufuna amayi mukhale ndi surprise visit mupite kubwaira hospital mukaone mene anthu akuzunzikira kumeneko makamaka azimayi oyembekezera akachoka kuleba wodi ndikuchoka kumeneko kwatabereka mwana kupita ku nyumba yodikirira wodi yodikirira mwana akabadwa kumeneko kwa azimayi akupangidwa nkhanza kopsya ndipo tu nkhanza zimene zili kumeneko kwenu azimayi wangopitira kukunena kuti nangasiti kuyenera kuberekera kuchipatala koma azimayi oyembekezera akuzunzika koopsa achiponda inu tapitani mukaone kubwaira hospital kulibeko toilet ziliko matoilet koma amawaseka kuwaseka matoiletyo ati asamafuna zinthu zauve ndi amauza azimayi kuti azituluka panja ulendo wautali kumapitaso panja koma matoilet akuchipatala apanjawo onyasa ngati yawo amauza azimayi kuti mwazikhala awo khondo nanga kumene amapita kumwana akapita kumene kosamutengerako matenda kulankhula nawo makirinawo amangulankhula za mwano olo kuti muimbire foni ku ombuzimani aje ndiye manyaka eni amangokalipa kubwaira hospital kuli uve koopsya inde uve uli muzipatala zambiri kodi tumalayi munotu zinthu zimangokambidwa pa wireless tizikhala ndi ukhondo chani koma tapita ndi pa ground po mukaone abale anga bwerani kubwaira hospital a minister mukaone uve uli kumeneko komanso nkhanza azimayi amabereka mosiyana ena amaberekera operation ena amabereka koma ali ndi mavuto osiyana amayenera kuti aziyenda pafupi ndikuthandizidwa kuchipatala konko mu toilet konko koma auza kuti ayi matoilet amene anatiuza mabwana kuti tiziyaseka ndiso ono ndi chipatala chomwe machisegulira chani amalawi tiye tizikondana tizikhala ndi umunthu izi sizikuchitika pabwaira pokha iya muzipatala zambiri azimayi amapangiridwa nkhanza ena amuna akamabereka kumanena kuti kumene ukagona ndi mamuna akoyo unaliko ndine pano tazingobereka kumeneko usaninyase soya mwinaso mwana uja ndikupitirira ku Malawi kumeneko koma mukaziyangana zonsezi ndi nkhanza mkwiyo ochokera ndi ulamuliro umene ukuyendera ndi chifukwa choti manena nthawi ndi nthawi kunena kuti ulamuliro si ulamuliro ochokera kwa Mulungu ulamuliro ndi ochokera kwa Satana ulamuliro ulibe grace olo muzaone ku polisi kumene ma promotion yakungopanga na okhaokha andi ndizomvetsa chisoni kunena kuti ana amene angobwera kumene ndi amene akuchitidwa promoted munthu mwina wagwira 27 years ku polisi koma ukangomveka kuti iwe ndi wamulanje Thyolo Mangochi kapena ndiye wampoto sungapasidwe promotion olo ku prison kumene sungapasidwe promotion olo kuame kumene sungapasidwe promotion akumaperekedwa akumachitidwa promote ndi ana ang'ono amene akufuna kuteteza zawo koma mukamaliteteza zikoli mukamapanga zokuti muzabere zisankho muzaganizira sogoloso la ana anu chifukwa ine muzaona ngati mukupanga chipongwe anthu akumpoto kupanga chipongwe anthu aku Southern Region mukuzipanga chipongwe nokha pamene tikupita kovota abale anga muganizire nonse muganizire kodi sogolo la ziko lino ndiliti munthu uyuyu tikampasaso 5 years ina lizakhala ziko kapena lizakhala jahena anthu antundu wanji awawa anthu awawa ndi anthu ovuta kwambiri anthu osakonda ziko lawo vuto lako no ku Malawi kutero kwena amangochemerera mu chimbulimbuli kunena kuti amene uja ndi wa ku Central Region president uja ndiye ineso ndi wakonko ndikamvotere tapita ndi ku Central Region mukaone mmene anthu akuvutikira mmene anthu mmene akulirira ku Central Region mavuto osiyana ndiye ndikufuna ndikupempheni kunena kuti pamene mukupita ku chisankho samalani komanso ene wa opposition kuteko ndi nyimbo yanga ya deire muzalira
muzalira mwafasa kwambiri anzanu akukutakatani even zimene zonyamula anthu kumapita nazo ku State House zinayamba pang'ono tu kulilongwetu ndizi zakhamukira somano kumangochi zikachoka kumene kumwina zipita ku Blantyre ndiye ku Southern Region ndiye kulimanyaka anthu osusuka anthu olira anthu kale ife tinkadalira ndirandi tikadalira bangwe kuti kumene koko sikwa masewera koma ayi anthu akangomva nkhani ya ndalama asusuka muzaphesa nazo ana anthu akuzunzika kwambiri muno m'Malawi muzazunzisa nazo ana izi ndipo pakufunikira mapemphero ochuluka kwambiri anthu muziyasa makandulo deile ndikumapemphera kuchokera pa 10 Juni pano yasani makandulo mochuluka abale mwambo umene ukangotha wa BN kujeni kusipeku tiyeni makandulo asazime mulungu aliyang'anire ziko lichifuka mavuto wa 5 years ina anthu azafa zuwa likuyaka Bon Klindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza village tiye mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa